impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Aramon niya itong pong Aldaw na inin Tuesday. Martes na po tabi. Petsa 22 sa bulan kan Hulyo 2025. Kami po naglalaob na nasa Marika kamugtakan naman po sa indong pinagigibo sa kunyan. Sana po gabayan nyo kami, samahan kami. Hanggang 12 o'clock tayo magsama-sama para po sa iba pang mga impormasyonista. As in bulos kan mga istorya na halip po dyan sa luwas na nakakalap ka Mega Force Patrol. Ako po ang sanong lingkod, Mardela Deng iba salit sa naperotiya. Lado technical, kastuwang ta po dyan si Kuya Junapolis. Yaon man si Casey Tanay, ano yung OGT from Camarines Sur Polytechnic Colleges sa Nabua. And syempre, sa newsroom, kompleto. Nakatuya pong Papa Mars Angels. Yaon dyan si Jenny Matthew Valeran, si Shara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani. Yaon man sa luwas, syempre, Mega Force Patrol. Sa Panginoon sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Yaon man sa Daraga area si Joshua James Bino. Bantang sa City Hall, kastawang ta dyan mga tugang si partner Al Armario. Asin sa mga istoryang nakakalap niya dyan sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Sa Legazpi Port District, asin sa Regional Center Site, yaon po katuwang ta si Angel Mustaza, Baby Angel Mustaza. Sa Kapitolyo Provincial, asin pagtaraid na opisina dyan, yaon po dyan si Karen Ala. Bantang siyempre sa First District, Lagadi, mga tugang Santo Domingo, Tutuwi. Ang Pading Jomar Bien na nakaprangkisa dyan. Duman sa mga kababayan niya to na nakantabay, nakahilingkan movie na naglibot-libot o ang piloto natin dyan, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Kami po kabos, minasaludar mga kabayan, minapapin sarang mag-morning. And happy birthday sa mga nagsilabasa ng birthday sa ngunyan. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, syempre, happy anniversary po. More cakes and ice creams and champagne to drink. Sa mga bisita, mga tugang both foreign and domestic tourists, yan, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment po tabi mga kababayan. Yan po para duman sa mga tagabagantabay niya to, hello kay Jay Balisoro, watching from RRJ Subdivision, Ginubatan, Albay. And siyempre si Jeffrey Santos from Queenstown, Australia. Anday nagkakontak sa tuya. Anday ko nagkakontak si Sir Banjo na baryo sa KB43002 dyan po sa Alaska. Bata yugo bagay itong Alaska ki 7.2 ano yan, magnitude na linog kanakagi pong simana. Di nagsisimbag. And siyempre, makatugang sa Dubai, yan, pag-iribat naman sa Kabalikat Civicom 43016, ha? Mga madalo na ni magpadaraning ayuda pag nangaipong mayong kababayan ta. Kali, si Sir Arvin na bala oro.
At saka si Sir Arthur, 43004, Arthur Calleja, dyan po sa Bahamas. Yan. Good morning kay Arnel Soro Azueta. Good morning po, watching from La Union, Castilla, Sorsogon. Oy, kumusta po ang tatuyang palibot? Ha? Talagang ang panahon ay nagbago na, di? Nagbago na ang panahon. O, may duwang sunudan, mga tugang na kambal na low pressure area na pinagbantayan sa Pag-asa, nasa loob po Kampar. Di man direktamenteng makakapektar pa sa tuya, pero susaro garo may posibilidad na mabilog, mga tugang na bagyo. Ang namamatayan ta sa ngunyan, mga tugang, iyo pong epekto kang habagat. Ha? So kung hilingon po nindo maski sa Manila, isus Mariusi pa di. Pirang mga dam ang nagsurupay, ta sobrang tubig na ibinagsak, mga tugang kandarakan urang kan habagat. Sa Manila, bara-baha. O, so utong aning sukaibanan ta sa koresponsal ta, mga tugang sa tuyang partner sa DCGB News Online, si Jimus Barrios. Ha? 43043. First time niya mangyari na naipit sa baha, mga tugang duman sa Manila. Yung gununon mo. Kaya po talagang clean our waterways. Di ba? Linigan ta. Ayan po na mga kali na di dapat na magbarang mga ragpa kung ano pa man ang mga basura. Tayan, mga tugang, sabi ko ay kasuhapon, we congratulate the Pioduranons, ha? Mga taga Pioduran, dahil kan kriniar mga tugang, kan presenting alkalde ngunyan, si Mayor Arandia, yung better half mga tugang ni dating Mayor Alan Arandia, kunyan, kriniar sa task force, para linigan mga tugang mga esteros duman. And then, nagkuropira naman sa mga tao, yun. Kan magparauran, kan nakagang simana, ayun, wala akong baha na nangyari sa kanila. Effective nga. O, di ba? O, iyan, sa tuya, sana all. Di ba? Sana sa tuya man, gabos kita, mga tugang magturuang-tuwang. Let this be a part of our daily life. Di ba? Maging kunyanta niyan, parte na kan routine natin na ang basura, mga tugang na dapat pigo para tapos sa kung sain-sain sana. And segregate your wastes, di ba? Magsegregar. Yan ang pinaka-effective mga tugang na pagmanyar sa basura, segregate at source. Diyan sa mga households ta. Perlion na, so mga dapat na perlion dyan. So, pwede pang ma-recycle, pwedeng ma-upcycle, itabi natin. So, mga pwede pa na mapakinabangan, igilid ta. So, mga talagang daing-daing na mapakinabangan, yan, anipadarata, mga tugang sa mga naghahakot ng basura ng mga eco-aid. So, mga nabubulok, itry natin na, gawing fertilizer po yan. Kaya ako, naugmamang kita, congratulations po kay Sir Edwin Ribangcos. Ang samuyang consultant dyan po sa Laudato Si Farm, pagabot po sa agrikultura. Hindi naman ang samuya mga tugang na talagang nagle-lecture manungod sa paggibo ng mga organic fertilizer. Pero ini na kapartner man digdi sa programa, mga tugang na boses kang kapalibutan, ni Father Momoy, kaya maugma kami na sumong amigo, siya po ang mamamayo dyan sa Menro OIC, pinagdesignar ni Mayor Vic Peretti Candaraga. Diba? Sigurado yan na pati sa mga kariskis, mga hasang kansira, kukurlikton po yan dyan sa palengke, tagigiribunin da yan mga tugang na amino acid liquid fertilizer. Di ba? Tapos sa mga kababayan tayo, tururuan na magsigregar kang basura at turuan na mag-compost. Tangani, inipid siya sabi na ngani, mga tugang na makatipid-tipid sa lokal na gobyerno. Tapos sa mga residuals baga, sa mga panapon, yan ang pigdadara dapat sana. Napigdadara sana mga tugang sa mga sanitary landfill. Yan ba? Diyan sa Iwabeso. Paglaog mo dumang contract mo, may pisaran dumaan. May pisaron. Kung berang kilo, minus yung gabat contract, iyan po ang babayadan mo. Hindi po
sabi ni Mayor Bong Banda, from 6 pesos naging 4 pesos na sa nangunyan. Hindi po lang dahil kung masabutan kung paano. Talatang aram ko 5 pesos, naging 6 pesos pala. Pero sabi ni Mayor Bong, pang 6 pesos nga, naging 4 pesos na ang pigbabayaran, kaya medyo nagbaba-baba. Imagine for a year, inaabot ng 9 to 11 million ang pigbabayaran ng sarong munisipyo dahil lang sa basura. Jesus Mariusep, tarabang-tabang kita. Hindi ko lang, di akong figure kan sa daraga, kung pira ang pigbabayad ninda dyan. Mga tugang, sa Iwa Beso, pag nagtapok ko sinda ng basura, nali po sa mga kinulekta sa iba-ibang mga barangay. I'm going 5 barangay na pong krusyal. bring on Alright, dugado ang istorya. you in. Karen Ala nasa linya, mga tugang para po sa dugang natong impormasyon dyan sa luwas. Karen, good morning. Please come in. Yes, good morning, Tabi, Direk Mar. The imin definition ang sanggunian panlalawigan ng Albay sa kung ano ang majority as in minority floor leader sa laog kan legislasyon base sa internal rules and procedures so IRP kan mga ini. Oh. Iyan ang itigbukas na impormasyon ni sanggunian Secretariat Adan Eva sa DCGB News matapos ang matatandaan na pag-question kan mga nagkapirang kinatawan sa naging burutuhan kan minority leader kan sanggunian kung sa insi First District Board Member Carol Siga na parte kan majority, ipignominar kan nakaaging sesyon bilang minority leader. Kalipot na pahayag ni Eva, sinabi ka ining base sa internal rules and procedures kan sanggunian panlalawigan ng Albay, dai talaga nin formal na definition o pangangahulugan ang sanggunian sa kung ano ang majority as in minority leader as in kung ano ang magiging function kay ni sa laog kan legislasyon. Kung kaya dahil tabi digdi Direk Mar, nangangahulugan sigun mismo sa sekretaryo na maski sisay sa sanggunian, regardless kung parte kan majority o nasa minority, maski sisay pwede ang maging minority leader base sa konteksto kan sa indang IRP. Halaga dahil ta matatandaan baga na ipig-manifesto kan po nakaaging sesyon na hagadan mo na nin legal na opinion kan sanggunian ang DILG Albay sa bagay na ini. Oh. Halat tuninda kung ano ang magiging komento o opinion kan DILG panganing patas na masunod ang kagadan kan maski sisay sa sanggunian. Karen, di ba yung sabi ng DILG initially, di sila makaka-comment sa kuda din nahiling kung anong laman kan IRP. Roger, tabi Direk Mar, sinundan pa na istorya, sabi man kan ni Provincial Director Rebecca Britannico, di ngaya kita pwedeng mag-komento kaan, kung di ko ngaya mailing kung ano ang IRP ninda. And at the same time, hindaman sa nangayaan magkasimbag ka iyan, sa kaputan nindang iyan. So no written rules as to who is the majority and who is the minority. Roger, Bahala on the tabi. sindang magdesisyon. Roger on the tabi, Direk Mar. Kaya lang, pag abot sa burutuan, daw kang minority. Oh, Kaya so majority yun, naging minority. Roger on that. Ang Nangyari, kaputan, makulog sa bangs. ang kaputan, arong kay Tusu, naging reaction ni Board Member Imperial na dapat baga tabi Direk Mar, aram niya ini, natatatig question niya pa ini, dapat baga gabusin da, nakakaaram ka ini sa pagkakaaram niya to. Pero sabi nga ni ka na DILG Albay, Oh. tindaman sa nangayan makakasimbag kayan. Pero Alam mo open kaya, man kaya kami. si board member Imperial Baga, comebacking, di ba? Aha. Bumabalik. Baka kasi yung mga previous sanggunian na kasabayan niya, arog kaan so, ano yan, naging practice. Na pag Oo, nasa posible minority sabi, ka, Direk Mark. minority ka talaga, kaya ka nag-question ka, no? Roger Kaya, on that, tama ka dyan. ito ang lilinawin niya man sa LG, kung ano man talaga man yan. Oo. Diba? Di, hanggang ngayon, di pa na-resolve yan, nagsisyon na baga? Day pa, day pa, Mark, day pa. abangan ta ini, day man kaswapon itig bukas, kaya ang ginibukan di si GB News, tigranita na si Sanggun ang sekretariat, hinagadan niya to nin halikput na bayad. Marita. Kaya yan ang tinaram, day man ngayang definition sa IRP, kung sisay ngayaan majority as in minority floor leader. Ang abangan ta kung ano ang magiging reaksyon ka ni board member Harold. Roger Randad. Will it ano yan? Will it prompt him to ikangay ano yan, isakat yan para magkaganing legal clearing ako ba? Paglilinaw sa legal. Roger Randad. O ako unya na sana itong naging desisyon ka mayorya. Yan, tabi, Direk Mar. Tama yan. Pira nga isubuto?
4-8 tabi to Direct Mar. 4-8. Apat an kay board member Harold Ong Imperial bilang minority leader. Kung sa Sarunta, board member Glenn Casulya, board member Gio Bonggao, board member Sheena Onrubia, asin board member Harold itself, asin kay board member Carlos Siga. 8 itong mga kinatawan na nagburoto sa iya bilang minority leader. Nasabi yun, so apat ito talaga sa simple minority. Roger on that. Pero may saro baga Direct Mar na nag-ano. Ang nangyayari, ano? Okay, sige di. Sikon nga ni kay board member Onrubia kanto nakaaging sesyon, maski ngaya sa national sa pagkakaaram ta ngaya, minority as in majority, political affiliation ang talagang basyan sa pagkakabugtak digdi. Correct. Yan. Medyo na, bago yan, bagong pangyayari man talaga, di. Talagang, yan ang bago. And also tabi Direct Mar, nagpahayag man digdi si board member Carol Siga kan siya namugtak man sa pagpesyon. Sabi man ni board member Siga, kana aprobara naman kan su inaugurasyon su sa indang IRP. Kung may gusto ko ta ngayang i-amyendan o bagong sa IRP, dapat idibo na ngaya kan su inot pa sa ng inaugurasyon. Dahil sigun digdi, dahil man ngayon na mention na basihan ang political affiliation sa nominasyon kan majority as in minority floor leader. When the law says not, do not that. Nasa ron sila. Baka na ibinasa. Oo. Ano, pangyayari di. Saan impression pa nga digdi, warang muro minority, warang muro majority, basta magkasasarong kita, magtrabaho digdi sa sanggunian. Maliwanag na po yan na may mga manifestation na pag talagang sa numero, daog sinda. Roger on that. Yun na yan ang mangyayari, Puro Pirme. Oh. Nasunda na ba kasudma? Kaya, babantayan tayo ni Direct Mar kung noarin iniibubukas sa sesyon, takaswapon, dahil talaga ipigbukas ini, kaya pigbalutan na si Sanggunian Secretariat kung ano ang update kay ni. Sigun pa kay Sir Adan Eva, ipinadala na tabi ni Direct Mar sa DILG Albay, meaning nasabing bagay, tanganing maproseso na kung ano ang komento o opinion ninda sa nangyaring nominasyon na ini. Okay. Pero iyon ayan ang IRP ninda, sigun kay Sanggunian Secretariat. Roger, alright. Iyan pa Direct Mar, ang istorya digdi sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, Diyos sa Jude News. Thank you very much, Karen. Magaling po kay Karen, punta tayo sa 3rd District of Albay. Pading Jimmy na salita na sa linya. Chief Jim, good morning, Chief Jim. Go. Chief. Naputol ka sa Chief Jim. Hello? Yes, go ahead, Jim. Yes, maray na aga direct, maray na aga sa mga parantabe. Good morning kay Kagawad Edna Siguenza. Yan sa Sangguniang Bayan Kanpulanggi. Ayun. Naka-monitor da siya pirme. Good morning, Kagawad. Edna Siguenza. Okay. Mientras tanto, tabi director sa mga dagdag niya tong bareta, nag-aapilo ang lokal na gobyerno kan Libon sa pamamayo ni Mayor MacGregor Saison sa mga nanunungdahan po sa provincial government, mga ahensyas kan gobyerno asin kay Congressman Adrian Salceda, kan 3rd District, natabangan ng Libon dahilan sa kan mga uminaging bagyo, lalo na kan bagyong Christine, nagulpi sa Libon, partikular sa mga flood control, nagkagaraba, lalo na sa barangay San Agustin asin West Carisac. Sa ngunyan, temporaryo sandbags ang ginibong diskarte, trensira, para dai malaog nin bahaan mga residensyas, asin sa mga makabasan, ang ginibo o sandbag, iyon ni trensira, duman sa mga nawagas na flood control projects. Ngunyan, ang pigaditan ta typhoon season na kita. Iyo. Mga 150 to 200 meters gabos ito sandbag sana. Kalaba. Once na nabring ka ito, ang rarabasan mga residensyas asin sa mga mahiwas na kabasan na tinararo ka na. Iyo, bata taod-taod na itong naibugtak na nasako. Baka arluho na nga ni. Ngunyan, once na naggaba ito sana daiman, ang dalagan kan tubig, bako na
banga na yan, so sa kabilugan, malaog na, duman sa nawagas na mga sandbags, diretso yan sa munisipyo, tumbok ang munisipyo. Pangyari, adi. Ngunyan, yun ang pigpo-problema kan lokal na gobyerno, taday maninikaya kan munisipyo sa budget. Nakulang budget ini. Ngunyan, submitted na sa DPWH, submitted na, reported na kay May Congressman Adrian, ang mga bagay na ini, para sa nagkakanigong intervention tabi, Director Mar. Dako kunta, entrevista niya to, kay Mayor Mark Grigor Saison, manungod sa bagay na ini, Bataan Libon, Rice Granary, Canalbay. Bali po, ipinagpresenta naman po ini sa tuyo pong congressman na si Congressman Adrian Salceda na tabangan ang Banuaan kang Libon, lalo na sa pag-rehabilitate as in pag-construct kan mga naraot na mga flood control facilities dito sa Banuaan kang Libon. Ang intervention man po kang LG Libon, bali po ako nag-aprobar man po kami kan sa muya pong budget para immediate repair as in temporarily na maprotektaran sa digdi po sa tuya pong barangay San Agustin. And dakul pa po mga nagnaraot as in isinumitir naman po umiini sa DPWH kan sa tuya pong municipal civil engineer. Iyan tabi, Director Maran, problema. Sana makahagad sinanintabang sa NDRRMC and sa OCD. Kung may funding para dyan, emergency ba yan? Pag iyan napabayaan mo, it will become a disaster. Correct. Ipagatang inininda sa, lalo na sa provincial government Canalbay, sa parte ni Albay na Libon, Rice Granary pa naman. Yes. Then kay Congressman Adrian Salceda, na mairani iniduman sa mga sa sentro kan gobyerno. Roger, taday man talaga kayanon yang kang ano? Day kaya yan. Maski kang probinsya, day ni kaya. Correct. Tarabang-tabang collaborative effort ini. Yes, Yan mahiling ta na ang bottom line is to serve the people. Correct. Okay. Sakripisyado ang source of pagkaon niya to kani pagdai na resolveran tulos. Actually, kang nakaaging nag-report ka sa Kuya Manangod ka yan, so barkada ko dyan sa ASJ Farm Baga. Ngayon mismo yan sa Barangay San Agustin. Makatakot nga di pag mauran. Yung nga ni, tawan sa nawasak ito. Dakulaan nga yan tubig niya sa salog. Duwang bagay kung sa yung kapuruton ba, kaya anod ka na. Iyo, bata, actually yan ang pigkapatadi yan kang pag-asa. Maski nga may low pressure dahil man sa tong direktang makaka-apekto. Pero sumabagat nga yan, may darang uran ini. Pati munisipyo, damay. Yan. Yan tabi, Director Mar, mga dagdag niya itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you very much. Sana isalbar man sida mga tugang kan patron. 452 years. Napagkakamok na ang mga tugang kang kang parokya dyan. Ay pangyayari adi. Marang radji kita. Tabangan mo 1,000 tawa, Rice Granary yan. Pero yan nakaarunga ang peligro dahil lang po dyan sa nabuswang mga tugang na flood control. So yan na po tabi ang naging problema ta. Okay? O bueno, mga tugang, ay makunan na kita, Joshua, standby mo na tabi pabalikan ta ka, ma-break lang kita pagkatapos news break and then diretso sa mga istorya. Please stand by. Babalik kami. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 5 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base. Ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinalalapak ang naglalakop na online lending apps ang online gambling sa nasyon. Ini ang pahayag ni Senador Sherwin Gatchalian kasaboy kang pagasabi na dakol na individual ang nalulong sa mahiwasan na online gambling pig-apabitsaran pa kang online lending apps. Tinawan kainining doon na magabat asin may mga mapang-abusong nasa kondisyon kang pautang kang nagkaperang online lending apps ang lalo pang nagpapadipisil sa mga Pilipinong nalulong sa online gambling na naglulubong man sa sainda sa daing katapusan na pangungutang para magsugal. Sinabi man kan senador na ang bako makahustisya asin mapanratak na sistema kang paniningil ka mga ini lalo pang nagpapagabat sa emosyonal asin mental na pasanon ka mga Pilipinong nadidipisilan na sa pagasabing kumunoy kang online gambling. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid.
It's Liver Lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tinatawagan ng pansin ang ina o mga kamag-anakan ng batang lalaki na pinangalan ng Alfred Mar Gonzaga. Si Alfred Mar ay natagpuan sa labas ng bahay ni Mr. Franco Ortiz Jr. sa barangay Tagungtong, Goa, Camarines Sur noong Oktubre 20, 2024, ganap na 7:30 ng gabi. Ang bata ay tinatayang bagong silang nang siya ay matagpuan. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve S. Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Tinatawagan ng pansin ang mga kamag-anakan ng batang si Enmar Pasagdon na ipinanganak noong Nobyembre 16, 2024 sa Masbate Provincial Hospital. Si Enmar ay nasa pangalaga ng DSWD RSCC simula pa noong Enero 22, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan to, pos mo yan bro. Pray until something happens. Baga to ang second part, naribanan niya to sa programa. Aram mo na ito ngayon pong aldawnin Martes. Ayan po tabi, nagparatong na. Nin presyo kan gasolina, kan crude as in kerosene, ang mga oil companies effective po kanina ng 6 o'clock in the morning. 110 para po sa diesel, 40 centimos sa gasolina, 70 centimos mga tugang sa kerosene. Ayun na po yan. Di abangan ta naman, taod-taod naman, o kaya sa Webes, kung naman ang anunsyo kung may dagdag o may bawas. Good morning kay Don Miguel Chiel de Vera, my friend. Good morning, amigo. Pero pwerte ni sira mo dyan ha. Tiring man si Francis Bualo, yung samuya pong presidente kan KB Kabalikat Civicom 430 Sarbangi Base Chapter. Good morning po. Tiring kay Sir O9 430 09 Sir Rene Chuck Crisostomo. Alright. Duman po sa mga kababayan po niya to, mga tugang, duman sa mga may mga kaparyente sa Manila, ayo po yan tabi, lubog-lubog sa tubig ang nagkapira po mga lugar, Quezon City, asin iba pa. Dara po yan kanabagat. Kaya kita pa siguro man kita. Kaya pigpa pa, pigpa para pakiulayan tan mga kababayan tan, kung may mga kalika mo dyan na barado, karalianan po nindo yan, tabi. Karalianan nindo yan. Di ba? Kung may tupad pa, yan ang patrabaho na sa tupad. Mamaya may kwento tayo. Yung palang tupad, pwede nang ipasok. Kahit sa turismo pala pwede. Mamaya may kwento tayo niyan, mga tugang manungod po dyan, yung, yung bulusan, nakipag-partner with Department of Labor and Employment para duman i-channel sa tupad.
para mas makusugon sa turismo. Maya-maya, kwentuhan natin yan. Balikan tayo yan. Taod-taod naman. Nasa linya po, at mga pag-ariba, Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi. Duang kapote, duang helmet. Joshua, please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Tama, duang kapote, duang helmet. Permi, pasiguro, Permi. Pero yung antisipado, ang bagay-bagay, ano? Pag-agdaman, mas kibiriglaan laban. Yan, yan ang sabi, basta parang laging handa. Correct. Ang sakunay walang panama. Kay Diyos wang nakahanda. Correct. Okay, sige, kumusta dyan? Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong Bareta, sinugo na ni Engineer o kaya Municipal Engineer Piel Montaliana kan Municipal Engineering Office kan Daragalbay sa iya man, Sir Mar, na mga personahes para formal na reparuhon asin na formal na magtaigwaning komprehensibong estimate may kinaraman, Sir Mar, sa planong pagbugtak ni na retaining wall tangalit ng maprotektaran ang pagrasay nin daga sa sarong purok digdi sa barangay Kimantong, partikular na purok 3B. Ayo ang konsiderado sarong landslide prone area. Ini, Sir Mar, ang impormasyon kay kay Municipal Engineer Montaliana sa pakipaguro niya to sa iyang ngunya na pagkaaga ko na sa nagbutwa tining ururon kan nainot man niya itong ka-istorya asin ma-interview ang pamayo kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Daragalbay na si Engineer Dean Dineros kung saya barangay Timantongan na ang taro sa talagang pinagbabantayan nila pag nagkakaigo, Sir Mar, ni na sigidang pag-uuran dahil landslide prone na area ini. May apera sa landslide, baha pa. Baha patabi, Sir Mar. And itong Purok 3B, tiga duman kinasa po kung mas o menos 5 mga harong tabi, Sir Mar. Nasikon kay Engineer Bim Dineros, dahil pa man ni na permanenteng kumbaga makapag-relocate, relokasyon. Kung kaya proposal, iyo ang magbugtak na retaining wall duman, Sir Mar, sa lugar. Ang maiwasan na magparatupag so portion ka na daga duman sa nabanggit nga to, Sir Mar, na lugar. Kung kaya iniman ang pinag-follow up niya to sa opisina ni Municipal Engineer Piel Montaliana and sigud sa iya pigpa-estimate niya na ini and kung dai ma-realisar ngunit na taon tabi, Sir Mar, at least pareridad na ini paglaog kan taong 2026 tangani ng maproteksyon man tabi, Sir Mar, itong mga residentes partikular na kan Purok 3B dyan sa barangay kan Kimantong. Baka sarong taon pa to, sabi na yun ang kwarta daan daraga. Sabi na yun ang kwarta daraga. Sabi, tigalat ko lang, Sir Mar, so formal na kopya kan COA report bago niya to mailuwas ang komprehensibong detalye kan tabi, Sir Mar, pero may sarong konsyal na nakakaulay kita sigun sa iya may nag-aabot pa man na pundo sa LGU hali sa National Tax Allotment sa ira baga, Sir Mar, na dating tigapod. Minsan baga nag-aabot yan bulan-bulan or minsan man quarterly. So kumbaga nakakahipno sabi, Sir Mar, sa presenteng pangaipo proyekto programa kan lokal na gobyerno. Ayun, igwa pa mambalan. Ang initial kong impormasyon may kumbaga may nasobrahan lang sa pinagamitan, pero gusto kong makuha mo na. Nakalampas. Nakalampas lang, pero day ko na bubuga buong detalye, Sir Marta, pigalat ko sa kopya kan COA report. Di ka pwedeng gumastos ning anuman na bagay dyan sa budget kung wala yan sa sa NEP. Di ba? Kung wala sa programa. Ang explanation sa ko, Sir Mar,
kana sarong konsyal. Ang kwarta ngaya kana gobyerno, LGU, duwang bagay ngaya. Hali sa presenting pondo, hali siyempre sa revenues, buda sa national tax allotment sa ating sigapod na era, buda ang sarong iyang pinagbabasihan kana budget. So, kumbaga, projection, Sir Mar, kang revenue. Ngunyan, kumbaga ngayon, may ginaspasan naman niya. So, LGUs, baka ngaya may nasobrahan lang. Pero ngaya, ibig sabihin na zero na ngaya. So, national tax allotment, nag-aabot pa nga yan, bulan-bulan, or minsan quarterly. Ayun nga ito, so, nag-aabot na pondo, naghihitno nga sa tanga ito kan LGU. Ayun, so... Kaya dahil man actually, Sir Mar, zero. Zero budget, iba man diraray na nag-aabot. Pero siyempre, dapat, kumbaga, maingat na maray. So, paggasto mo yan, siyempre, ang pag-abot kan pondo, ako man diriyuan, susok naman sa national tax allotment. Kumbaga, higpit sinturon muna. Sir Mar, at least yan ang kasimbagan tuman sa impormasyon ni Engineer Min, and at least medyo mahiringanan ang mga taga-Kimantong at least igwaman plano para iwas landslide sa lugar. Ayan, di pigadalan kung pirang estimate, baka kung kaya nun, di may pagibutulos. Kung at least 2026, at least yaon na, preparado na. Narin ang schedule ng ELA. Day pa kung info sa mga... Day pa. Day pang info tabi sa Marcon Waring. Sigurado, magkakaigwayan ta. Bago bagang liderato. Siguro, pero may Sir Mar, siguro pigatarapos-tapos na nasa transition period pa. Yan. Pigatarapos-tapos so kahit po ang Gidaleon. Kaya as of now, ano pa mga informasyon kunwari ng executive legislative agenda buda consign di tibuhon. Roger na, okay? Ayan, tabi Sir Mar, ang dagdag na itong informasyon, halit sa Daraga Albay, Joshua Pabino. Thank you very much, Joshua. Ayan po, sana umantos yung kunyan estimate. May 5 nasa delantera ng peligro dahil po sa pagkarago sa pagrasa ni Degaso kay Puan po ng retaining goal as recommended mga tugang by MDR Raymao. Si Engineer Bim Dineros, sabi ni Engineer Montaliana, big pa estimate niya na sa mga tauhan niya. Tangani na kung may available na budget, magibo yan. Kung dahil, baka nga next year na. Alright, dahil ganda ng istorya, Partner Al Armalio nasa linya man. Partner Al, good morning, please come in. Morning, partner. Minsan, maski engineer, dahil man nagagamit ang sentido common na maiwasan ang tubig baha sa mga line canal na sa indang Pigigibo, sa mga road widening, lalo na digdi sa mga hararayong barangay. Duwang bagay kaya yan. Kung bakong hababaw, hayakpit. Bako partner, ang nangyari partner, digdi sa lugar me, sa Southern Pagkan Legazpi, ang volume kan tubig hali sa mga bulod na area, nagaagi bako man direkta sa luho kan line canal, taday man kiluho. Ay pangyari, nasulat. Kaya sa tinampo nag-aapaw. Nasabihin, so bulos, dahil man naglaog sa luho. Tayo man nagtatama sa luho, sa may luho man ko ta, pero bako man tugma, duman sa pigbubulusan kan tubig, hali sa mga halangkaw na lugar. Pauno. Sabi kang taga DPWH, tamay nakaorman akong taga DPWH na nagbibisita digdi, ang pigsusunod daw ninda, so program of work na dapat para riyo ang distansya kan mga luho. Tamay luho bagayan so pigataklubang kibakal. Then in the pig kunyan. Then in the pig tawan ng konsiderasyon kung saan maagi dyan sa luho sa tubig. Kaya yung ginibo tanganing dyan umagi ang tubig bako. Iyon na nga nabigay sabi sa partner na maski engineer na man pig gagamit so sentido common. Na maski kita pa to engineer, kung saan dapat so volume kan tubig, duman ang luho. Iyon ang nangyari,
Kaya dakol na parte digdi sa mga road widening na ginibon in digdi sa Southern Paggan Legazpi, araw ka na sitwasyon, partner. Ay, pangyari. So, mga halangkaw na lugar na may, siyempre may parting bigubulusan kan tubig, dahil man eksakto suluho, tarikmas, Lisngi. iba ang lugar. Bako tugma. Ang pigsunod nga ni daw ninda, so program of work, Takon Regicon. Yung program of work niyan. Siya nagprograma kan litsirong ng proyektong antaday nindaan iniling kung siya nag-aagang tubig. Ang basa ko nga ni partner, personal ko lang na analysis, so program of work, ginebo, dahil kay actual na inspeksyon, dahil pigiling, kung sa'y nag-aaragi so tubig na alay sa ralangkaw na lugar. Tapi konsiderar sana sa distansya, dapat na para rin sa distansya. Yan yung program of work na ginibo sa drawing board. Yan. Kaya, anong nangyari partner, ngunyan ta, sige na ang oran. Na-discovery na. Mo talaga. So, tubig, lalo pag makusugo ng oran. Nako. Yan, sa tahaw kang tinampo. Sigurado, mga rin, route ng tinampungan. Bako sa na-route partner, dahil pa nga na inahaloy, malumot na. Ay, pangyari. Siyempre, pag pinabagapigagi ang tubig, nalulumot. Yan ang delikado. Siyempre, pag may lumot na malnas na yan, delikado ho sa aksidente. Ay, nako. Yan ang bigaditan mi partner. Nakon na dahil reperon ng mga gibong ini, maabot ang aldaw, lumot ang problema may sa tinampo. Baka pwede ang sikasunan na engineer, Warren. Nasa DPWH ni partner. Gayon, dapat talaga makonsiderar sa mga pag-iagihan kan tubig ali sa bulod na iyo ang luhuan. Yan ang dapat. Yan ang dapat na i-manifestar kapag nagtitiripo ng mga Disaster Risk Reduction Management Council. Diba? Tayo magutang problema sa kanal, maiwason ang kanal. Tayo baga preparasyon. Ang problema sa tubig hali sa mga ralangkaw na lugar, dahil nagtutugma, duman sa luho. Maray pa dyan, adi. Darakula ang kanal dahil nag-aaging tubig. Dito sa Legazpi, dakula nag-aaging tubig, kung bakong hayakpit, hababaw. Hababaw ang kanal. Kaya, minabotwa sa tinampo. sa mga rayong barangay, dakulaon ang uning bagong road widening digdi. Dakulaon ang kanal. Ang problema, so tubig, manag-aagi sa luho, pasiring sa kanal. Sa tinampo nag-aagi. O di kita maagi, mga prinsip, o di kita maagi, mas nakula digdi. Dahil ko maintindihan ang, minsan pag nasubrahan ang adal mo, minsan, karikmas sa katotohanan, sa mga aktual na sitwasyon. Sa madaling sabi, iyang proyekto ang depektibo. Effective talaga. Bata garo kataram ka partner kung naobserbaran nakita maski bago kita engineer dapat kayo konsideraron sumulyom kan tubig ali sa rangkaw na lugar dumanluan pasiring sa kanal. Kaya garo iyan bata garo kunyanan na nakubra na turnover na. Enda sana dahil ko aron ano lang status basta importante okay na ko ta sa tinampo okay na sa laing kanal. So tubig lang tabi dahil minatugma sa kanal. Ipapalo up daw yan sa DPWH. Kung pirang mga kanal ang na-discover nila na so tubig dahil man nag-aagi sa kanal. Dahil man ganyan pag-discover kaya kami, ako aktual na nahiling ko partner. Ang totoo nga na so sarong parte, ako na ang guminaybong paagi partner, pinirno ko para makalaog so tubig gali sa alangkaw na lugar, pasiring sa kanal. Ako na mismo nagpirno. Dahil na-estimate Maray na lang tanyaon si Kapitan Al. Ako na mismo nagpirno. Basta kaning makalaog so tubig, aring pili. So tinampong pirmi. Correct. Yan tabi partner. Ang informasyon, live digdi sa southern part, Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Partner Al. Lipat kita o digdi sa nakapasiguro na Baby Angel Mustaza nasa linya. Baby Angel, good morning. Hello, Baby Angel. Hello? Yes, Baby Angel, good morning. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa yung mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Nagpaabot ng pagbati si PNP Chief General Nicolas Torre III sa Police Regional Office number 5
Sa panginganap ni Acting Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., dahil sa inisyatibong magkaigwanin primerong Community Assistance Safety and Support Network o ining Kasin Kiosk sa Bicol Region, partikular na sa Legazpi City. Ini ang mensahe, Sir Mar, ni General Torre na ipinaabot man sa paagi ni Police Lieutenant General Edgar Alan Ocubo, an Acting Deputy Chief for PNP for Operation. Kung sa ang tinaawanin doon na nasabing Kasin Kiosk ang sarong signifikanting lakdang kan Pro 5 para ma-account kung pilang mga foreign tourists ang nasa Bicol Region asin para man may mga kapulisan na matutok sa pagtaon ng seguridad sa inda asin pag-asistir in kaso kaipuhan. Ang nasabing kiosk na nagpapahiling ni nabakos na sa pag-utob kan sa indang mandato, kundi ang pagtaon ng seguridad sa buhay asin propriedad kan mga Bicolano, kundi ang pagkakaigwan ng tiwala asin respeto sa gabos na sektor kan sa syudad. Mientras sa sinda sa PNP, ang padagos sa mataon ng serbisyo bako na sa mga Pilipino, kundi pati na sa mga turista, lalo na ang mga lalo na sa may mga insidente ng kidnapping, extortion, asin may pigagadan na Chinese o itong mga Filipino-Chinese community. Digdi sa Bicol Region, Sir Mark, nasa 120 na mga Kasin Kiosk ang planong italtagtan Pro 5 asin magiging operational po ini 24 hours. Anong apod kan? Community Assistance, Safety and Support Network o ining CASSN o Kasin Kiosk. Community Assistance, Safety and Support Network. Okay. Di ano yan, ma-organize mo yung mga foreign, mga tourist police? Igo baga, Sir Mar, dati baga, igo kain sa programa may training na Department of Tourism. Pero bako gabos may nagkapira lang. Nainot ka na nag-training sa Naga City because of the Peña Francia. Di ba? Hindi ko sa Albay Guaman. Digdi, Sir Mar, sa probinsya kan Albay and then sa other provinces man. Basta wapadakul ninda itong ipapairanon sa training. And then kasubago sabi ni Ma'am Malu Kalubasib, ang tagapagtaramkan na Pro 5 na i-involve na duman, Sir Mar, itong supag-aadal man sa mga foreign languages. Tanganing mas madali ngayon makipagkomunikar duman nga sa mga bisita digdi sa Bicol Region. Bakong sign language, kundi so talagang language na, maski so basics na. Opo, Sir Mar. Mas madali ngayon na ma-identify ita, makakapag-komunikar ngayon kita duman. Kung kita ngayon mismo ang kapulisanta, may aram kung paano ang pagtaram kan sa mga lingwahe. And then, ang picture man ngayon kan Pro 5 sa panginganap man ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. na safe ngayon ang Bicol Region sa mga turista na maabot nga di dahilan sa as of now, wala man kita nin mga insidente. And sana, dahil man may mangyari na may tig-kidnap, may tig-hukot-hutan ngayon ng kwarta, at iba pa ngayang bako marhay na pangyayari involving ngayon ining mga mga foreign nationals na nasa Bicol Region. Okay. So, yan, Sir, mga dugang tapang informasyon halos sa luwas. Angel Mustaza, DCGB. Thank you very much, Angel. So, yan po tabi ang mga paghiro kang kapulisan na tara po na-recognize kang Chief PNP, General Nicolas Torre III. Para po dyan sa kunyan. Mga isparsos man kan Piero 5 para makapag-assistir sa mga turista and then masiguro po naligtas sa mga ini dyan po sa palibot. Okay, maganda po yan. Talagang dapat masiguro na ligtas tayo. Baga ang kunyan ansaro pa sa mga mantra kang kapulisan. Gusto ko ligtas ka. Irangon yan ng mantra ninda. Huwag ka nang punta ng police station dahil nandyan na kami sa cellphone mo. Tawag ka lang ng 911, 5 minuto, nandyan na kami. Di ba? Alright, mga tugang, 5-minute response yan. Oras na to, alas 11:31 na po ng paggagang. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, balik po kita sa tuyang pong programa. Oy mga ka-seniors, good morning! Galaw-galaw mga kasama. Kain ng masustansya at saka dahil magparamundo, happy lang. Kung tayo ay Pero minsan ang nasa kataning nila, Labs. sana tayo bago. Alright, mga ka-seniors natin ha. Huwag na magparamundo. Dapat ang target nindo, aim 100 dapat. Aim 100. Yeah, para continuous ang benefit. Yeah. Alright, oy, mga kababayan natin, mga may sadiri ng mga behikulo ha. Ayan po tabi, lalo mga motorsiklo, para litan nindo mga plaka nindo na yan, ng mga temporary. Kasarabay sa mga green pa. Available po mga plaka dyan po sa mga district offices ng LTO. Pasyal kayo. Ewan natin, parang garo pati sa mga auto, garo human eh. Dapat sa mga auto human. Ingko na lang po kamo dyan, ma-request kamo kayo for request for replacement. Ning plaka. Tangani po na magibuhan. May gibuhan na sinda eh. Dahil na pig-order, pig-gibo na ninda. may panggibo na ning plate number. Alright, okay. O di, sa mga kabarangay, tabi, dire-diretso sa mga istorya, ngunyan po na pagkaaga, ang bilis-bilis ng oras, ano? Duman sa mga minamaratapas na. alas 11. Alas 11:38 na po tabi. Ito yung oras, ngunyan pong pagkaldaw na ni Tuesday, ha? Martes, mga tugang. Petsa 22 sa bulan kan Hulyo, and padagos pa po ang pagselebrar o kaya pag-obserbar kan sa tuya pong nasyong Pilipinas sa Disaster Resiliency Month. Diba? Diyan natitesting na sa mga katibayan kan sa itong mga kababayan kung paano siya maging resilient. Diba? Okay, mga kapatid, dumaan na istorya si Chief Jim na salita na sa linya. Chief Jim, good morning, Chief. Yes, Director Mar, maray na aga sa mga parantabay. Sa dagdag pa niya itong bareta. Dakul na, naghapot, digdi sa 3rd District, Consign and Congressional District Office ni Congressman Adrian Salceda. Bakong, saan ito sa awas? Tay masabutan consign, makukuha ano pisinang pwedeng pasyaran kan mga taga 3rd District na may gustong magkakahuron maski Swiss staff lamang kan congressman. Oh. Sigan pangapot-hapot man niya to, sabi after election, an natunugan niya to, sabi sa ligaw. Ngunyan, dahil man niya to, may isang consign digdi sa ligaw, sige manapot-apot niya to, mataod-taod dan sabi sa uwas. Ang aram ko sa uwas. Para man kita naisihan, mataod-taod dan sabi, kada munisipyo igwang extension office. Sa arual daw na paglibot niya to, wala man kita naisihan kung saan o baka later on, surprise na lang kung saan ang opisina. Oo, yun ang pigalatalat niya to. O baka may kaluyahan man kita, dahil lang niya to na lulocate. Kung saan digdi sa 3rd District, kaya kung igwang nakaantabay na mga nasa sirkulo o kaya staff ni Congressman Adrian, maisiyan lamang kung sa intanganing kuwaman lamang niya to ang mga informasyon, manungod sa plano sa 3rd District, araw kanigwanin mga problema na bagang pigre-raise, araw putong sa problema sa Libon, maski si Sir Cedric Daip, dahil ko maintindihan kung saan nag-opisina. Ara mo kan saro, pasiring si Sir Cedric, pasiring siya sa Pio Durant, represent Congressman Adrian. Yako, Sir Cedric, saan ang opisina mo? Sa Manila na. Minsan nga Manila, minsan nga sa Uwas, minsan sa Ninongs.
Daw yan digdi sa uwas. Sa Indo, sa uwas, basta sa uwas da. Kung minsan nga sa uwas, minsan nga sa Ninongs, minsan sa Manila. Yan ang trabaho niya. Raman pati ako number ni Sir Cedric. Sa interview talama. Daman kita nin may simbag na eksaktong lokasyon. Iyo. Sabi, sa Ligaw. Giirahay pa da. Sa Indaw parte niya ako digdi. Tanganing aloy-aloy na bagapon kan after kan eleksyon. Makahoron lamang niya to kung magulian kunya digdian congressman. Kung ba ko sa Sir Cedric Taib para man sa kaaraman kan mga taga tercer distrito kanalbay kung ano ang mga puturong plano, mga lakdang para sa ay kakauswag kan tercer distrito asin mga planong programa kan congressman kan tercer distrito. Balong ko daw dyan mga taon-taon na i-chat si Doc Cedric. Bad lang maano ta aputong ta kung saan ang opisina dyan sa 3rd district. Sa uwas, sign sa Ligaw. Yan, to dapat. O baka sa kada munisipyo igwa mananggad. Yan, sige. May mantinidong question mark patabi, Director Mar. Iyo. Dahil ko, baka may kaluyahan kita, pagparong kung sain talaga. Ano nga rin, si Jimmy na salita, magsaldong pumarong. Minsan nagluluya-luya naman. Naluya na gano'n kan GIN. Dahil na? Taos na? Di pa rin Jumar? Ay, ito, matindi ito. Magkutay ko ng pamarong kayo. Jimmy na salita di si JB News. Thank you, Chef Jim. Yan po mga doon na itong mga impormasyon na ito. Send mo doon agad eh. Okay mga ka-friendship. Text down nindo kung sa na opisina. Sa 3rd Congressional District na tabi. Kang one time kasi katurasat ko si Doc Cedric. Nainapot nga ni kung saan na siya nag-opisina ko sa Manila na. Ngaya, minsan sa Manila, minsan nga sa Ninongs, minsan ngaya sa UWAS. Sabi niya ko, tulong opisina niya. Diyan, chief of staff baga. Diyan. Okay, anyway, doon sa mga kababayan natin, good morning sa Task Force Kayusan, Task Force Kalinigan at Kayusan. Uy, matiba yun si Kunyan, si Sir Andy Marbilla, talagang lilinig ang mga tinampo. Magayon na pag-ilingon mga tugang na daing nakakabaral dyan, daing nagkapararada sa gilid, outermost layer mga tugang tangani na primero sa bike lane din na ulang. Tapos sa mga kababayan niya to, nakakapaglakaw mga tugang sa sidewalk na daing puning ulang. Di ba? Di, salamaton tabi sa daing puknat na ano yan, na paglibot ni na Sir Andy Marbella dyan asin kan Task Force Kalinigan at Kayusan para lang mamantenar mga tugang na malinig ang itong tinampo buwelo ang pag-aragi kan mga tao asin po kan mga bihikulo daing nagano kan saro na iling ko ni duman sa may kawis may dit pa nga ikotang maklam man na kunyan na itong L300 marita nakadalagad sa driver. Tagonday, rimati siya. Ayan po tabi, maghanap din tamang parada. Day ging balakid sa pag-aragi kan mga bikulo dyan po sa kunyan. Dyan sa may party kang Kalabaan, kang Rizal Street, sa Gabos, mga tugang na party kan tinampo, digdi po sa Ligaspi. Bawal pong magparada dyan sa mga paragilid si magbrugtak ng mga rurangkapan dyan, bawal po yan tabi. Pag-arog kaan may reported, di dalagang po tulos yan ni na Sir Andy Marbella kang sa iyang grupo, mga tugang antimano, kung wala sa tagsadiyang ikarga yan sa truck. Para maklear lang po yan lugar nindo. Okay, salamat tabi Sir Andy, mabuhay po kamo, ingat po kamo tabi, di magpaururan ta mauran baga. Mauran baga, okay? Di tulo ng LPA pala nang namonitor. Yan igwang luminaog kasubagong yan 8 o'clock. Ano man to namang pag-asa di. Bad lamang makakuha kitang istorya mo niyan sa pag-asa. Tulo na da, surunudan pangyari. Pangyari no. Huwag naman sana. Na maging arog kan mga panahon mga tugang na anong nabagyong surunudan. Ayan, hindi pa tayo nakaka-recover tabing maray, no? Kaya
magano kita. Ayan. Lagang ring po ang pag-asa. Bad lang, nakaurong kita. Garuan ang tanog na ni Garo di makakonekta ra. Iba man. Ayan po tabi. Pinagapunan ng pag-asa kundi nagre-ring lang po ha. Para masabutan tayo ng tulong low pressure na ini. Another. Another call. Dai talaga di. Nalay. Alright, mga tugang ha. May basta yan, magpasiguro lang kita tabi. Kasi sa tuya po ng mga, ano yan ha, mga sadiri, magdaraning pamandong. Tapos, perming ice to the bowl kung nasa dalisnis ng bundok. Kasi nasa gilid po ka mga salog. Tapos, maglikay mga tugang na, ano, sa mga low-lying areas. Ay, sadali. Ay, naputol kita. Anong nangyari kito? Ayan li ha. Padang-tagra. Naputol dito. Yan. Hello, Sir Ariel. Hello, Pag-asa. Apa, Sir Ariel, good afternoon. Good morning po tabi. Sa DCG po ini si Mar. Ano yan? May naglaog pa na tabing sa rupang low pressure area? Ang na-develop po ini sa laog na Nimpar. Nasa may Isto, Kalayan, Cagayan. Ayun, tulo. Ano yan? Tulo na? Dua po. Dua. Nasa laog kang Par. May sarong low pressure area, nasa luwas kang PR. Saan parte po yan? Hindi sa may Satuya? Harayo man po, nasa luwas po kang Par. Ayun, okay. So, nasa may Isto, Mindanao. Ayun, di ining tulong low pressure area na ni. Anong epekto kay ni sa habagat? Ito pong sarong low pressure area na nasa luwas kang Par. Di man po itong epekto. Sa weather system taligdiyo or yung sa habagat. Ang nakaka-apekto po sa habagat na para magkusog, ini yung duwang low pressure area na nasa laog kung sa yung PR. Ayun. So, yung nasa may east of Central Luzon, kung saan nga ni dakula pa na chance na ma-develop ini sa sarong bagyo, posibleng sa aga ma-develop ini sa sarong bagyo. Samantalang itong sarong LPA na nasa laog kang Par, nasa may east-southeast kang Basco Batanes sa Ngunyan. Posible po itong magsanib mandigdiyo sa LPA na dakulang dyan sang mabilog na sarong bagyo. So posibleng sa aga, sarong route ng panahon ng nasa Lokang Paro, posible man na sarong bagyo naman. Na kung sa niya mapangara naman na bagyong Dante. Ayun, nasa itaas siya, no? Nasa itaas ta? Kan Bicol, iyo po. Opo. Tapos dahil man po iniyo nilalauman na malandfall na alagad, pagkukusupon ka niyo ang Doro sa Bagat. So sige po sa to sa Bicol region, magiging maoran kita, nasa na magiging maoran kita sa aga hanggang sa Biyernes na dahil sa epekto ka na Bagat. So mas inaasa na magiging mas maoran kita po sa aga hanggang sa Huwebes dito sa Bicol region. Opo. With that po, tabi ng development din, ano po ang abiso tatabi Sir Ariel sa mga kababayan na to? So dahil po sa route ng panahon, although rayo man sa tuyay niyong mga low pressure area na posible man nga ni maging bagyo sa pwede po sabihin sa aga, pero niyo pong southwest monsoon na lalong pakukusugon kayo niyong mga route ng panahon nga ng iniyo, yun po sa tuyang paghandaan kung saan nga na-expected na iniyo magdaranin makusog na pag-uran di ito sa may Bicol region sa aga hanggang sa Huwebes, pati naman sa may Alocan kan Biyernes. Opo. Sir Ariel, thank you very much po sa update. Mabuhay po kamo dyan sa Pag-asa. God bless po. Salamat po. Thank you very much mga tugang Sir Ariel sa Mudyo, kang Pag-asa Dest Regional Forecasting Center. Connection mo kayan. Confirm. Tuluman agad pero sa nasa luwas. Ang makapit sa tayo di sa Bicol. So pag-uran na todo, mga tugang dahil po duman sa dulang low pressure area na tama ito kasubanggi man agad may may nahiling ako na ngayon pwedeng ining magsaro ngayon dua mag-fuse, diba? Tapos maging sarong makusog na bagyo, duman sa itaas ta. Pero it will enhance mga tugang definitely yan pong duros o paros habagat, hanging habagat.
Kaya magprepara po ko tabi kita sana, ha? Sa mga pag-uuran, kaya kung may mga waterways po din na medyo barbarado pa, habang medyo uraw-uraw pa, karalihan ta na po yan. Tanganing arigladuan. Okay? Bueno, mga tugang, di sabi ko nga ni, yung yung Department of Labor and Employment, kumbaga parang kinulukar mga tugang sa sarong programa na pang turismo sutupad. Yung tulong panghanap buhay para sa ating disadvantaged o tupad workers program. Duman sa Bulusan, may sa Sorsogon, may 92 na mga benepisyaryo na halos sa 8 naman iba-ibang barangay sa Banuan, Cambulusan sa Sorsogon ang in-engage mga tugang sa tourism, site rehabilitation and beautification under duman sa pig-apod mga tugang na Turismo sa Bulusan. Special project of the Department of Labor and Employment of Dole, Bicol sa pagikan Sorsogon Provincial Office sa Lindong kan Tupad. Yan. Actually tapos na so project from June 17 to July 6. Covering 20 dias na trabaho, mga tugang, ang kada benepisyaryo nakaresibinin 415 pesos sa daily wage. Nabayada na, mga tugang. Nakaresibiban sila ng micro-insurance coverage sa pagikan GSIS Group Personal Accident Insurance na may 1-year coverage. Kasarabay sa personal protective equipment as in mga itong gloves baga, mga guantes, may boots, may bucket, may hats, bucket hats at saka long sleeves. Yan. Dako lang pasalamat to, sabi nga ni kayan really ninigan pa sa mga nagiriboning cottages sa mga beach. Ini, sabi mga tugang, mga underdeveloped and largely untapped. Ngunya na-revitalized, binuhay kan local community sa pagi kan sustainable tourism, sa pagi po itong Turismo project. Ang sabi mga tugang, ang mga aktibidad, kinabibilangan kan landscaping. May nag-construct mga tugang nin beach cottages and other tourism facilities. May nag-construct ning native cottages, mga paglinig sa agihan, pathway clearing, tapos may shoreline clean-up, saka general beautification efforts. Sa proyekto, mga tugang, pinagtalaan na mag-transform kan tourism sites into accessible, clean and visitor-friendly places that reflects the town's natural beauty and cultural pride. Ayos mo na di. May tema pati na Bulusan, Pusong Alay, Kamay na Gumagabay. Turismo projects nagdedemonstrar mga tugang kang empowerment sa grassroots sa paagikan pagsalak o pag-merge, pagbiyo kan short-term income support sa longer-term tourist potential para po sa mga namamanuaan nasin po sa lugar. Ayos man na di. Ang sabi mga tugang kang kan taga-Dole, si Ma'am Mary Jean Rolda kang provincial head kang Dole Sorsogon na ngaya ining Turismo project. Bako sa na ngaya na pagtaoning temporary income support sa mga benepisyaryo, kundi nagtataw man ining dalan para sa tuyang komunidad o mga membro kang community na aktibong magpartisipar sa pagpreserbar kan natural as in cultural resources mantang nagakontribo mga tugang sa long-term development of sustainable tourism. So, siyempre, tarabang-tabang po yan, kan mga so iba, ang nagtaon ng tools, di mga bagagamit, so iba, pigpapamasahihan mga tugang para makaabot naman sa lugar. Halingin sa rong barangay, pamamasahihan para makaabot naman sa rong lugar, pigsagot yan mga tugang kang kunyan. Kan aning LGU, Bulusan, para makaduman sila San Bernardino Island. Mantang dakol pa na mga tabang nga and sana masustain na rin. Sana sa kabuso, pwede man din salba ini.
Programa rin daw. Para yung mga waterways na magkarinigan yan, tapos yung mga masusukal ng mga dala na may mga tinampulig sa tuya na di mo na mahiling ang kurbada. Lalo sa pinagribong tinampo sa mga bulod-bulod. Di mo na mahiling ang kurbada, tapano na mga tuganing awot. Yan ang mga dapat na tawa na ning bago itong rigid-sigid ka dyan sa gilid kan tinampo. Sarong daon, tigito rumukan kan anom. Nasa tukaw. What is ini? Sabi yan, sabi nga ni may ano yan, may feeling of ownership, di ba? Yung ginibo ninda na, so dati nga yan na makanos-kanos na mga beach resorts, kunyang pigdadayo na, because of us. Lininig mi sudalan, di maray na pag-agi-agi dyan, may mga cottage na pwedeng sirong-sirungan, di ayos baga. All of that mga to nangyari dahil sa tupad. Duman sa Tourismo Project, mga tugang, in partnership with the local government unit, Kambulusan, kan Peso Office, pagkatapos kang ano yan, kan Department of Labor and Employment. Yan po ang mga laudable projects, mga tugang na kinagay po. Ang bagitong basta sa nakitaman turpad-tupad, dyan sa gilid-gilid, sigid-sigid kinit, tapos peringalo na. Tapos urumuka ng mga tugang pag-payout. Bato-bato sa langit, tamaan, ay huwag magagalit. Mano-mano po ako, tabi. Bago ko mamadagit sa comment. Sendo ka po, thank you very much for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po ang masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee. Masunod na po yan in just a short while. Bye-bye! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami